La cortina se deslizó con un susurro casi imperceptible, como si no quisiera interrumpir lo que estaba a punto de revelarse. Detrás de ella no había una habitación, ni una calle común, ni siquiera un lugar que pudiera nombrarse con palabras normales. Había un pasillo, pero no uno cualquiera. El suelo era de piedra antigua, cubierta de un leve brillo azulado, como si alguna luz lejana lo acariciara desde arriba. Las paredes, por momentos lisas y por momentos llenas de relieves extraños, parecían latir suavemente, como si estuvieran vivas. Y en el aire flotaba una fragancia difícil de describir, una mezcla de jazmín, tinta y lluvia. Ella no sabía si estaba soñando, pero no le importaba. Sus pasos avanzaron por pura intuición, guiados más por el corazón que por la razón. Él iba a su lado, en silencio, como si supiera que ese momento era solo suyo, que cada rincón de ese pasillo debía ser descubierto por ella. Y entonces lo escuchó. Un eco, no de pasos, sino de palabras. Primero fue una risa. Su risa, cuando era niña, corriendo entre árboles que ya no recordaba. Luego una voz, la de su madre, cantándole algo que había olvidado. Después, otra, más profunda, más cercana, más reciente. No tengas miedo, estás más despierta que nunca. Se giró hacia él, pero él no había hablado. ¿Lo escuchaste? No con los oídos. Aquí, los recuerdos no están guardados en la memoria, están grabados en el aire. Y este lugar solo los repite cuando estás lista para escucharlos. Siguieron caminando. El pasillo no era lineal. A veces se curvaba, a veces parecía alargarse, otras veces mostraba puertas cerradas con símbolos que brillaban suavemente, como esperando ser tocados. Pero ninguno de esos portales la llamaba. Hasta que uno lo hizo. Un arco de madera antigua, cubierto de polvo dorado y musgo. Al acercarse, ella sintió un calor repentino en el pecho, como si algo dentro de ella se encendiera. Extendió la mano, y la puerta se abrió sola. Dentro, la neblina cubría todo. Pero en el centro, iluminada por una luz tenue, había una figura de espaldas. Un reflejo. Era ella misma. Solo que no era la que estaba ahí. Era otra versión de sí misma. Más serena, más plena, con una expresión que mezclaba sabiduría y melancolía. Ella se acercó. La figura no se movió, pero susurró, sin girarse. Gracias por venir. Por fin estás lista para recordar. La figura seguía de espaldas, pero su voz llenaba la habitación entera, como si hablara desde cada rincón del alma. Has buscado respuestas en lugares que no podían dártelas. Has caminado con el corazón roto, creyendo que eras tú la que estaba incompleta, pero olvidaste que fuiste tú quien decidió olvidar. Ella sintió un nudo en el pecho. ¿Olvidar qué? La figura giró lentamente. Y entonces lo comprendió, no era simplemente una versión de ella misma, era su reflejo verdadero. La parte que había silenciado para poder seguir. La que guardaba el dolor. La que amaba sin condiciones. La que sabía. La noche en que todo cambió. Aquella vez que elegiste el silencio por miedo a perderlo todo. Lo encerraste aquí, dentro de mí. Y desde entonces, me convertí en sombra para que tú pudieras ser luz. Ella retrocedió un paso, como si esa revelación la desbordara. Imágenes comenzaron a rodearla. Un cuarto oscuro. Un adiós que no fue dicho. Una promesa hecha con los ojos, no con palabras. Tú lo amabas. Y él, también te veía. Pero el tiempo, las dudas, y las heridas de antes los alcanzaron. Y tú, en lugar de gritar, te callaste. Pensaste que el amor debía doler un poco para ser real. Y así te fuiste olvidando, incluso de ti. Lágrimas brotaron de sus ojos. No de tristeza. De reconocimiento. ¿Puedo recuperarlo?
a él o a ti misma. Silencio. El reflejo sonrió con ternura, y en ese gesto había algo liberador. Solo puedes recuperar lo que estás dispuesta a mirar de frente. Y este lugar, esta puerta, esta cortina, no son un destino, son un puente. Si te atreves a cruzarlo, no encontrarás certezas. Pero sí, verdad. Ella dio un paso hacia su reflejo. Quiero recordar. La otra versión asintió, y entonces, la habitación comenzó a llenarse de luz. No una luz física, sino una claridad interna. Un latido profundo. Y, en medio de todo, una imagen se formó en el aire. Un parque. Una banca. Y él, esperándola. Pero no era un recuerdo. Era una posibilidad. La imagen del parque no desapareció. Flotaba, suspendida como un reflejo en el agua, mostrando la escena con una claridad que dolía. Él estaba sentado, la cabeza ligeramente inclinada hacia abajo, como quien espera, como quien duda si aún tiene tiempo. Ella sintió que su corazón quería saltar del pecho, correr hacia esa imagen y fundirse con ella, como si todo su ser supiera que ahí estaba lo que había perdido. Pero la voz del reflejo volvió a hablar. Tienes dos caminos ahora, quedarte aquí, entre lo conocido, lo seguro, lo eterno, o volver allá afuera, a ese mundo que a veces duele, pero donde todo es posible. Si eliges ir, la neblina se disolverá, y verás las puertas que siempre han estado ahí, invisibles, pero reales. ¿Y si el parque ya no está? ¿Y si él ya no me espera? El reflejo sonrió con una dulzura, que solo se tiene cuando se ha amado de verdad. No se trata de si él está. Se trata de si tú estás lista para encontrarte contigo misma frente a él. Porque eso es lo que él siempre buscó, verte de verdad. No a través del miedo, no a través del dolor, sino a través de tus propios ojos. Entonces, la flor de papel apareció flotando frente a ella. Una más, distinta. Esta vez, de color ámbar, con una textura que parecía hecha de recuerdos vivos. En su tallo, una última nota. Si aún puedes sentirlo, aún puedes encontrarlo. Ella tomó la flor. Y al hacerlo, una brisa cálida atravesó la habitación, disolviendo la figura del reflejo, la neblina, el pasillo. Todo. La siguiente vez que abrió los ojos, estaba de pie. Frente a su ventana. Con la cortina entre los dedos. Como si nada hubiera pasado. Como si solo hubiera parpadeado. Pero la flor de papel estaba en su mano. Y en la calle, bajo la lluvia, él estaba otra vez ahí. Mismo lugar. Mismo instante. Y esta vez, no lo dejaría desaparecer. Bajó las escaleras sin pensar, con la flor apretada entre sus dedos. La lluvia no le importaba. Ni el frío, ni el murmullo de la ciudad. Solo él. Solo esa figura que permanecía de pie, frente al banco. Exactamente como la primera vez. Cuando lo tuvo a unos pasos de distancia, él levantó la mirada. Y sus ojos se encontraron. No hubo palabras. No aún. Solo una pausa. Una tan larga y tan profunda, que el mundo pareció detenerse para observar. Ella dio un paso al frente, y entonces él sonrió. No era una sonrisa amplia, ni forzada. Era esa clase de gesto que se da cuando el alma reconoce algo que había perdido, y lo vuelve a encontrar. Volviste. Ella asintió, con la voz temblando. Esta vez, no me fui. Él miró la flor que llevaba en la mano. ¿La recuerdas? Sí. Y también lo que olvidé. Se sentaron juntos en el banco, sin importar que sus ropas se humedecieran. La lluvia parecía más tibia, más ligera. Como si también quisiera presenciar ese momento. Pensé que te habías ido. Que todo había sido un sueño. Una ilusión mía. A veces es más fácil creer eso. Porque soñar parece menos doloroso que esperar. ¿Esperaste? En cada espacio vacío. En cada día gris.
en cada flor que no entregué. Se hizo un silencio suave, no incómodo, de esos silencios que dicen más que 1000 confesiones. Todo este tiempo, sentí que me faltaba algo que olvidé. Y eras tú. Él se inclinó levemente hacia ella, y con una voz que parecía tejida de lluvia y memorias, susurró. No fui yo, fuiste tú misma. Lo que olvidaste fue verte. Y ahora, lo estás haciendo. Ella cerró los ojos un instante, y sintió como algo se acomodaba dentro de su pecho. Un vacío que ya no dolía, porque había dejado de ser hueco. Ahora era espacio, para volver a florecer. Y ahí, bajo la lluvia, en ese banco cualquiera de una ciudad cualquiera, dos almas se recordaron. La lluvia cesó sin aviso, como si supiera que ya no hacía falta esconder las lágrimas. Él se puso de pie, la miró una última vez y, sin palabras, acarició su mejilla con ternura. Luego, se alejó por el sendero empedrado, dejando tras de sí un rastro de luz tenue que solo ella podía ver. No hubo promesas, no hubo despedidas. Solo un entendimiento silencioso, todo lo que vivieron estaba guardado, más allá del tiempo, detrás de la cortina del alma. Esa noche, al llegar a casa, ella no encendió la luz. Caminó en penumbras, como si cada rincón supiera que algo en ella había cambiado. Se acercó a la ventana. La cortina seguía ondeando suavemente, como si la esperara. Y entonces lo entendió. No era una ilusión. No fue un sueño. Era una verdad que solo podía descubrirse con el corazón abierto. Y aunque él ya no estaba frente a ella, su flor seguía viva. La sostuvo contra el pecho, cerró los ojos y susurró. Gracias por encontrarme. Una brisa suave acarició su rostro. En algún lugar, más allá del velo, alguien también sonreía.